Юлашки ҫулсенче тӑлӑх ачасене ҫемьесене вырнаҫтарас тӗллевпе сахал мар ӗҫ туса ирттернӗ. Пособисене хӑпартни ача ҫуртӗнчи пепкесене ҫемьесене вырнаҫтарма май пачӗ. Акӑ республикӑри 4247 тӑлӑхран пысӑк пайӗ паян ҫывӑх тӑванӗсемпе пӗрле е ҫӗнӗ ашшӗ-амӑшӗпе пурӑнать. Ҫапах та 300 ытла шӑпӑрлан ҫемье ӑшшине туяймасть-ха. Вӗсем ача ҫуртӗнче. Патшалӑх хӳттинчи пурнӑҫ пирки пирӗн тепӗр сюжет. Тӑлӑха юлнӑ ачасен пурнӑҫне йӗркелес тӗллевпе республикӑра ятарлӑ программӑсем тата ҫур программӑсем йышӑннӑ. Ашшӗ-амӑш хӳттисӗр ӳсекенсен вӗренӳ аталанӑвӗн йӗркине 2020 ҫулчченех планласа хунӑ. Влаҫ органӗсем, пулӑшу паракан, хӳтӗлекен службӑсем ача ҫуртӗнче пурӑнакансене тӗрлӗ енлӗ пулӑшу пама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах обществӑра хӑйсене хӑтлӑ туйма хӑнӑхтараҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе халӗ ача ҫуртӗнче ҫитӗнекенсем те интернатсенче мар, муниципалитет шкулӗсенче пӗлӳ пухаҫҫӗ. Апла пулин те тӗп тӗллев – ачасене ҫемьесене вырнаҫтарасси. Ҫак утӑма тӑвакан ҫемьесене хавхалантарас тӗллевпе республикӑра ятарлӑ пособипе тивӗҫтерме йышӑннӑ. 2015 ҫултан ача усрава илекенсем 300 пин тенкӗ илӗҫ. Юлашки пилӗк ҫулта тӑлӑх ачасен 92 процентне ҫемьесене вырнаҫтарма май тупнӑ. 2007 ҫулта 20 проценчӗ ача ҫурчӗсене лекнӗ. Ҫавна май республикӑра тӑлӑхсен шучӗ икӗ хут чакнӑ. Виҫӗ ача ҫурчӗпе интернат шкула хупнӑ. Пурӗ республикӑра халӗ тӑватӑ ача ҫурчӗ ӗҫлет. Ҫӗмӗрлере, Пӑрачкавра, Канаш хулинче тата Шупашкарта. Вӗсенче 300 ытла пепке хӳтлӗх тупнӑ. Канашра акӑ 41 ача пурӑнать. Пурӑнмалли условисем тивӗҫтереҫҫӗ. Вӗренме ачасем ҫумри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкула ҫӳреҫҫӗ. Шкул хыҫҫӑн вара кашни хӑйӗн кӑмӑлне каякан кружок ӗҫне хутшӑнать. Ҫӗнӗ йышши компьютерсем пӗлӗве ӳстерме те, интернет уҫлӑхне тухма та май параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех арҫын ачасем йывӑҫран тӗрлӗ кӳлепесем касса кӑларма, хӗр ачасем ал ӗҫӗпе аппаланма пултараҫҫӗ. Парикмахер ӑсталӑхне алла илме те пулать кунта. Хӗр пӗрчисем пӗр-пӗрин ҫӳҫне тирпейлесе кавӑр прическӑсем тӑваҫҫӗ. Ачасене уйрӑмах фотостуди илӗртет, пӗр-пӗрне ӳкереҫҫӗ вӗсем, ҫутӑпа тӗрлӗ хатӗрсемпе ӗҫлеме вӗренеҫҫӗ. Пурӑнма, аталанма, вӗренме условисем лайӑх пулин те ача ҫуртӗнчи кашни шӑпӑрлан ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле пурӑнма ӗмӗтленет. Ҫак утӑма кашниех тума пултарать. Пирӗн халӑх историйӗнче кун пек ыркӑмӑллӑ пулӑмсем сахал мар пулнӑ. Калӑпӑр, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче те эвакуациленӗ ачасене усрава илнӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Николай Яковлев.